Sakantikon rimchaksoa ia gital video-ona. Ripengrang, ia video-de anga dingtangmancha North Garo Hills a·jani a·dokgre Raja Turamo Fishing Competition ong·atgipani gimin kan·dike uiatna am·enga. Jekon da·o re·baenggipa December jani 12 tariko pringni 9 bajioni 2 bajiona ia fishing competition-ko ong·atenga. Iani entry fees-ara 1300, prize-rangara skanggipana 1,50,000, gnigipana 70,000, gittamgipana 30,000 aro brigipanara 15,000. Consolation prize-rangkora sak 30-na 10,000 ka·e on·enga. Iano Group A, Group B sualja, sak 30-na ian 10,000 ka·e gimiknan on·gen. Aro ia fishing competition-o lucky draw-ba donga. Ticket-ni damara kingprako 50. Prize-rangara ian skanggipana 15,000, gnigipana 7,000, gittamgipana 3,000 aro brigipanara 1,500. Biapko changsatai aganataina, ian North Garo Hills a·jani a·dokgre Raja Turam songo, jean a·dokgre bajaroni kilometer 5-mang chel·ao ia fishing competition ong·atchakenggipa biapara donga. Unigimin ticket-rangkode December-ni 11 tariko pringni 10 bajioni attamni 4 bajiona palgen. Unigimin saobarang ia fishing competition-ni bidingo maikobarang sing·atna genchimode, screen-o number nakate dongenga. Ua phone number-rangona na·simang call ka·emingna maikoba majakoba sing·atna nangnikanirang donggenchimode, call ka·emingna sing·atna man·gen. Iasan ia video kan·dike uiatani, nisoenggipa sakantikon mitela.